Presyo nin patatas sa merkado publiko kan syudad ni Naga, mantinido sa ibong kanano tarang kakulangan sa supply kay ni sa bilog na kinaban. Supply nin patatas gikan sa Benguet asin Baguio, bastante subuot. Yan ang tinutukan live ni Veblen Reynes. Veb? Jessie, pigkumpirmar kan Department of Agriculture na sa presente igwanangga din shortage o kakulangan nin patatas sa kinaban asin ang piggagamit sa paggibo nin French fries. Alagad good news para sa French fries lovers kan Naga City asin pagtaraid banwaan, hulit akong table potato ang gamit da ida apektado ang supply kaini sa Naga City People's Mall. Tuyong masaod sa Naga City People's Mall, da inawawara sa listahan kan 68 anyos na si Juliet Imperial ang patatas, magmahal man o magbabaan presyo. Sigun sa iya, paborito ining sangkap kan sa iyang mga makuapo sa haros daw anong putahe. Ang tinola, ang sa corned beef, sa adobo, pero may patatas. Sigun sa mga paratinda sa merkado publiko, puon kan Mayo 13, mantenido ang presyo kan patatas. Nagbarato ini nin 10 pesos kaya sa presente 60 pesos ang kada kilo kaini. Pag one bag po, 10 kilos, 570. And ganyan po, May 25, yung maano po, mabot, patatas, 480, 10 kilos po. 60 na lang po ang retail price. Mientras tanto, pigkumpirmar man kan Department of Agriculture na igwanin kakulangan sa supply nin imported na patatas na pigagamit sa paggibo nin French fries. Kun mate kan mga fast food chain urog na sa National Capital Region ang disbentahe. Ang tindahan naman na ini sa Barangay Santa Cruz sa syudad ni Naga, mantenido ang taka din fries. Sufisyente daan na kukuanin ng supply hale sa lokal na mga paratanom nin patatas. Garod ako na siguro yung supply nila na nag-aabot sa inila. Sigun sa Market Superintendent kan NCPM na si Ramon Florendo, mayong dapat ikahadit ang mga parabakal asin mga negosyante mapadapit sa global shortage kan patatas. Apwera sa bastante ang supply na haling Benguet asin Baguio, masasarigan naman ang mga lokal na supplier. Ang ini-imply kayan, maray at isangunyan that we can produce our own. So sabihin kayan, in terms of food security, secured kita dahil kung aram sa ibang lugar in the Visayas and Mindanao area. Jessie, sigun sa Market Superintendent, piko-control kan mga suppliers ang paglaog kan supply nin patatas sa Naga tanganing day ini, masayang arog ka ini kabastante ang supply nin patatas digdi sa Naga. Mientras tanto, kung ikukumpara kan mga nakaaging semana, konsideradong barato o mura na ang presyo nin patatas ngunyan as hindi pa nahihiling ang posibleng pag-umento ka ini. Balik sa imo, Jessie. Veb, nabaritaan taman na igwa mga paraoma na nagpundo na sa pagtatanom nin patatas. Igwa bang impormasyon kung taano nagpundo na sinda na magtanom kay ni? Sigun sa sinag itong samahan industriya ng agrikultura nagpundo sa pagtanom ito mga nagkapira mga paratanom nin patatas, hulita mahal nga ni and fertilizer. As in kung na mga ordinaryong individual nag-aagrangay sa halangkaw na presyo nin produktong petrolyo, siring man ang mga paratanom nin patatas. As in syempre, ang ibig sabihin kay ni halangkaw ang inputs ninda, so daikaya kang bulsa ninda i-support ito, Jessie. Veb, nabanggit man subago sa report mo na bastante as in sufficient ang supply kan patatas digdi sa syudad ni Naga. Yan ba ang rason kung tano day nagkukua o nagbabakal nin imported na patatas ang mga paratindya dyan sa merkado publiko? Definitely, Jessie. Nasabi ko nga ni subago na bastante kaya ang supply hali sa Benguet asin Baguio. Asin masasarigan ng ibang local farmers sa iba't ibang lugar sa Bicol. Pero apwera kayan, hindi nga sigun sa mga paratindaan, mga hinahanap talaga kan mga konsumidor itong mga locally produced. Mas masasarigan da asin na mas share to sinda na mas salbado ini kumpara duman sa mga imported na patatas na posible na igwanin preservatives, Jessie. Veb, sa NCR, partikularmente sa Metro Manila, manunutaran ta talaga ang pagdikit kan supply kan patatas. Naputo ba kung tano digdi sa syudad ni Naga na mamantinir kan merkado publiko na bastante man giraray ang supply ta? Yes, Jessie, igwa kayang sistema ining Naga City People's Mall, particular digdi sa patatas, kada 2 to 3 days igwa na ni nagbabiyahe na truck
And to be specific, 10 truck ang nababiyahe kada duwa sagkod tulong aldaw. As in, syempre, kung na-foreshadow ninda or nahihiling ninda na magiging maluya ang supply kan patatas, ngunyan pa sana or amay pa sana nagtatanom na sinda ni mga panibagong batch, especially ngunyan na tiguran, Jessie. Jos Mabalos, Web.